Ya, kepada jemaat GCNI Mereka Rasul selamat ulang tahun yang kelima. Semangat. Bersama Ibu Bapak Gembala, jemaat yang hadir dari jauh, senang sekali bisa bertemu saudara semuanya. En die gemeenteleden die verwelkomen, welkom hier. Karena Tuhan saya kita semuanya. Amin. Karena Tuhan saya kita semuanya. Ya, maka berkatnya pasti turun. Zegen zal op ons neerdalen. Puji Tuhan. Weet Siap belajar firman Tuhan? Pemuji Tuhan yang hebat, musiknya hebat tadi. Lofprijzing en muziek is geweldig, dus wat? Puji Tuhan. Wees neer. Udah? Oké, goed. Ada satu hal yang seringkali kita lupakan. Dat is één ding wat we wel eens vergeten. Mencari Tuhan Zoeken naar God. dengan kebaktian jenis seperti ini itu beda. Zoals de dienst dat lezen is anders. Saya ulangi lagi. Ik wil herhalen. Mencari Tuhan Om God te gaan zoeken. dengan kebaktian minggu pagi seperti ini itu beda. Onze dienst, zoals de zondag, is anders. Ya atau tidak? Yes. Ja. Mencari Tuhan Om God te gaan zoeken itu yang dia minta. is wat hij vraagt. Cari dia, cari dia. Zoek hem, zoek hem. Dari mulai kitab Kejadian, saudara, cari dia, temukan dia. En Genesis zegt erop, zoek hem, we zullen vinden. Tapi ketika jadi agama Kristen, En toen het geloof was een christen, nah, itu berubah. dat is het veranderd. Kebaktian, ayo. Dan kom er dienst, kom. Nah, bayangkan, mencari Tuhan itu Moet je voorstellen om naar God te zoeken, 24 jam sehari, 7 hari seminggu. 24 uur per dag, 7 dagen, de hele week. Tidak ada istirahatnya. Er is eigenlijk geen rust in. Tapi kalau jenis kebaktian seperti ini, Als een dienst zoals dit wat we nu hebben, mana bisa 24 jam sehari, nggak kerja, makan, tidur, dan makan, gaat je 4 uur per dag werken en eten en andere dingen die je hebt. apalagi suruh 7 hari terus begini, En dat 7 dagen lang ya, betul tidak saudara? is het laatste, wat zijn we niet? Jadi beda Het sekali. is toch anders. Yang Papa rindukan atas kita Wat de verlangen is in ons, adalah mencari Dia. om hem waarlijk te gaan zoeken. Yesaya pernah berkata, carilah Dia selama Dia masih bisa ditemui. Jesaja zegt, zoek hem en u zult hem vinden. Kalau Tuhan bisa kita temui, Als we God kunnen ontmoeten, mana lebih mudah ketemu Koning Willem Alexander atau ketemu Tuhan? wat is moeilijker? Willem-Alexander ontmoeten als de koning of God? Ya jelas mudah ketemu Tuhan daripada ketemu Raja Belanda. Hij is toch God te zoeken, zoals onze koning van Nederland. Ketika gereja itu jadi agama, Toen de kerk eigenlijk geloof werd, maka terjadi peraturan-peraturan untuk ketemu Tuhan. waren dan regels hoe je God kan ontmoeten. Dan masing-masing gereja regelnya caranya beda-beda. Iedere kerk hadden regels om God te gaan zoeken. Yang Katolik harus begini, yang Protestan harus begitu, yang Reform harus begitu. Katholiek moet zo, protestant moet zo, de reformeer moet zo. Yang Pantekosta harus begitu. En de Pinkster moet het zo. Kenapa Pantekosta lagi? Nih tadi miring. Oh, sudah sekarang. Ya. Nah, Tuhan jadi pusing. En de Heer krijgt dan hoofdpijn. Maaf ya, Volgens wat de kata liturgi. liturgie. Tahu ya kata liturgi? U weet wat liturgie. Apa kata lain liturgi? Wat betekent dat eigenlijk liturgie? Upacara. Apalagi liturgi. Ayo. Bukan biasa is het gewoonte, dat is Iya, niet. betul upacara, tapi coba lebih yang gampang lagi. Liturgi. Wat is liturgie? Programa. Program apa? Regels, ja. Regels dan aturan. Betul, dat is goed. Yang buat siapa? Manusia. Geef die uit.
Wie ziet er in Engels die voorstel? Manusia gereja. Even kijken, broeders en zusters. Antara kita dengan Tuhan dan Tuhan dengan kita. Wij aan God aan ons. Sebetulnya siapa yang harus ngatur siapa kalau ketemu siapa? Hij moet degene als we elkaar gaan ontmoeten. Ngerti ya pertanyaannya? Iya. Hij moet even vragen. Saya ulangi lagi ya. Ik zal het afraden. Kita mau ketemu Tuhan dan Tuhan mau ketemu kita. Wij willen God ontmoeten en God wil ons ontmoeten. Seharusnya siapa yang ngatur siapa? Aan wie moet dat regelen? Tuhan yang ngatur kita. Kan seharusnya siapa yang ngatur siapa? Tuhan ngatur kita. Nah, kurang ajar. Tuhan yang harus ngatur kita. Oh, Betul nggak? Harus Tuhan yang ngatur kita dong. wij moeten God regelen. Gini aja, kalau saudara orang Belanda mau ketemu Raja Willem Alexander, siapa yang ngatur siapa? Als jullie koning tegen ons willen Alexander moeten ontmoeten. Raja yang ngatur kita. Berarti nggak kita ngatur dia mau ketemu? Regelen dat hij ons moet ontmoeten. Durft hij dat? Ini jahatnya liturgi, saudara. Dat is de gemeente van liturgie. Dia yang mau ketemu kita, kok kita yang ngatur dia? Hij wil ons ontmoeten en wij willen dat regelen. Dat is toch brutaal. Ya. Dan sampai hari ini, Dat op deze dag van vandaag masing-masing gereja perang gara-gara liturgi. iedere kerk heeft eigenlijk gelijk van liturgie. Yang pernah berasal dari gereja tradisional, Een kerk die traditioneel zijn. biasanya hari Selasa. Dinsdag Ini majelis sudah rapat buat liturgi. komen we bij elkaar om vergaderen om het te beginnen. Ya, sudah rapat untuk buat liturgi hari Minggu. Voor de liturgie van zondag. Saya mengikuti masalahnya. Ada yang teliti betul. Heel erg nauwkeurig. Nggak bisa nih begini. Het kan niet zo, het kan niet dit. Setelah ini harus ada duduk. Mana duduk? Zoals dit. En gaan we zitten. Waar gaan we zitten? Pada tahu dong gereja tradisional. Jullie toch Duduk, berdiri. opstaan, zitten, opstaan, zitten. Percaya nggak? Tuhan pusing. Je krijgt een hoofdpijn van. Ngapain kamu ribet-ribet begitu? Aku tidak ribet moeilijk. Aku aja tidak moeilijk seperti kamu. Ik ben niet zo moeilijk als jullie. Betul lah tadi. Dat is een waar verklaar. Maka itu saudara agama itu merusak sekali. Dat is het geloof van ons ook kapot maakt. Mencari Tuhan Om te zoeken naar God. itu bisa di mana-mana dalam situasi apapun. Hij kan overal in wat voor situatie die u bent. Agama tidak bisa. Maar dat kan niet. Ik geloof. Maaf saya ngomongnya. Mijn verontschuldiging nogmaals. Tuhan bisa nemuin kita waktu kita bertahta di sini. Heer kan ons op Bertahta ya. Als wij zitten En troon. op de troon. De WC. Wat is dat? Lu bertahta itu maksudnya. Op de wc zitten. Op de wc zitten. Tuhan. Iya, de troon van toilet. Op de troon. Saya tanya, Tuhan bisa ketemu kita di situ? Kan saya ons nou Ya sudah. Kalau Tuhan kita bisa temui di mana-mana dalam situasi yang nggak baik sekalipun, Nee, dat we ontmoeten. Overal, ook in ons geen goede situatie. ngapain kita ngatur dia untuk ketemu kita? Maar de reden dat hij ons gaat ontmoeten. Setuju? Bent u mee eens? Sudah begitu gampangnya kita mencari Tuhan, Is het makkelijk om God te gaan zoeken? Gampang ya? Is het makkelijk of niet? masih malas lagi. Masih malas lagi. En ben je nog lui om te ontmoeten? Alasannya banyak sekali. Veel redenen geven wij. Sambil masak pun Tuhan bisa hadir di hidup kita. Als je gaat koken, dan kan je God ook nog ontmoeten. Sambil sudah selesai bersihkan rumah, Tuhan bisa hadir. Thuis gaat schoonmaken, stofzuigen, kan je God Iya, ontmoeten. sambil waktu setrika. Maar bij het zonlicht, geen was ook. Ini yang Tuhan rindukan atas kita. En dat is verlangen van God voor ons. Dan itu bisa kita kerjakan 24 jam sehari. En dat kan je verwerken 24 uur per dag. Maka itu kenapa bapak-bapak gereja berkata doa itu nafas orang Kristen. Betul. Dat zijn de vragen van de kerken. Bidden
levensadem. Dat is waar. Betul? Dat is waar. Nah, kalau nafas apa ada stopnya? 2 jam seminggu nafas karena di gereja. Ademen, levensadem, 2 uur. Hanya kalau Ik ga niet over de gereja. tidak. Maar dat is niet zo. Nafas itu setiap saat. Het is elke moment ademen. Bahkan berhenti 5 menit saja langsung mati kita. Dat is gewoon. Itu. Maka itu jangan mencari yang lebih daripada semua aktivitas kegiatan kita. Je moet meer God zoeken dan alle activiteiten die je hebt. Dan itu terjadi waktu Tuhan Yesus mengunjungi rumahnya Marta dan Maria. Masih ingat? Toen de Heer Jezus het huis van Martha en Maria woonde. Siapa yang sibuk ingin menyenangkan hati Tuhan, tapi sibuk ini, sibuk itu, siapa itu? En die waren Martha. bezig om God bezig te houden. Wie was dat? Marta. Marta. Maka itu ada ibu-ibu suka sibuk aja namanya Marta. Oh, bezig. Martha. Tapi Maria duduk di kelas. Tuhan Yesus ngomong apa? Je zit en luistert naar de Heer Jezus. Lalu Marta marah. Martha was boos. Tuhan, kenapa kau diam saja? Saudaraku gak bantu aku sibuk-sibuk begini. Heer Jezus, waarom ben je stil? Ik ben bezig met u. Jawab Yesus, ini yang Tuhan saya penting yang mendengar. Dit wat je zoekt, dat u hoort naar mij. Ada waktunya kita sibuk. Dat is het moment op tijd dat wij bezig zijn. Tapi ada waktunya kita istirahat. Ook een tijd dat we rust hebben. Nah, ketika gereja sibuk, ayo pelayanan. Op het moment dat de kerk druk is, bediening. Tapi tidak seimbang dengan mencari Tuhan, Vergelijken wat God echt gaat zoeken, maka pelayanan itu jadi beban. dan wordt de bediening een soort last. Maka melayani Tuhan itu gak boleh ada beban. Eigenlijk bediening moet je last worden. Tidak boleh rasa capek, tidak boleh. Het gevoel dat je moe bent, dat mag niet. Coba lihat di Matius 11 Ik laat nog lezen in Matthäus 11. ayat 29. Matthäus 11 vers 29. Ya, baca dulu ayat 29. 29. Neem mij je op u en leer van mij. Pikul kok yuknya. Juk. Ya, saya nggak tahu dulu Belanda masih ada sapi untuk baca tanah sawah itu ya. De koeien, de dier, de koeien. Ya, pikul Yesus bilang begitu. Neem mij je op. Sama dengan itu terus belajar kepadaku. En u leert van mij. Want ik ben zachtmoedig, Zachtmoedig satu, rendah hati, zachtmoedig, lemah lembut, maaf, zachtmoedig en nederig van hart. nederig, rendah hati, lemah lembut dan rendah hati. Zachtmoedig en nederig van hart. Inilah pelajaran yang paling penting yang harus kita miliki sebagai murid-murid Tuhan Yesus. En dat is de leering wat de Heer Jezus voor ons geleerd heeft, wat heel erg belangrijk is. Zachtmoedig, hatinya lembut sekali. Zachtmoedigheid. Apa arti kata lemah lembut? Wat is het zachtmoedig? Fleksibel. Moet je flexibel zijn. Ditekuk tidak sakit. Dat wordt krom gemaakt, dat doet geen pijn. Dibengkokkan tidak marah. En was geen gezegd, weet je boos. Diapakan saja tidak apa-apa. Diapakan. Begitu dibengkok, diapakan. Harus Wat er gedaan wordt in woord, je bent niet boos. Nah, itu yang Tuhan cari. En dit is wat de Heer zoekt. Untuk menggambarkan zachtmoedig ini, menggambarkan lemah lembut ini, Om de zachtmoedigheid te laten zien als beeld adalah air. dat is water. Air itu tidak pernah protes ditaruh di mana saja. Water protesteert niet waar je water op legt. Masukkan botol, Doe de fles. ya jadi seperti bentuk botol. Leg je de fles. Taruh di gelas, En een glas. taruh di ember. Emmer. Loh, betul tidak, saudara? Dat is water. Nah, itu yang lemah lembut yang Tuhan cari di antara En kita. de zachtmoedig wat de Heer zoekt in ons. Fleksibel. Dan ben je flexibel. Ya, setan paling tidak suka kalau ada murid-murid Yesus bisa fleksibel. Satan houdt er niet van als leerling van Christus flexibel zijn. Amin. Amin. Tapi air yang sama jadi kaku. Water, dat hetzelfde is, die worden Gak bisa zachtmoedig. zachtmoedig. En zijn bevroren. Ketika jadi es. En dan wordt het ijs. Ya, betul tidak? Es bisa dimasukkan botol? Ijs kun je dat in de fles doen?
Es nggak bisa dimasukkan gelas. Of het naar glas moet. Kaku. Kaku. Is het iets dat stijgen? Want te stijgen. Air bisa dipotong. Water bisa stijgen. Nganggur orang yang potong air. Tambah lagi. Connecting tadi jadi Oh, miring. connecting lagi. Oh, ganti-ganti. Saya yang Zoom, maaf ini iPad saya nggak tahu gangguan karena Zoom, betul. karena sabar kemana tuh. Kesaksian berikut ini. Apa itu? Siapa itu mati? Jadi air bisa dipotong nggak? Water kan disnijden? Nggak bisa. Kalau jadi es, Als het ijs wordt, nggak usah dipotong, pakai kuku aja, cuek sudah. Lu gores dia. als je gaat krassen en een ijs dan gaat dat. Lu ada orang tahu artinya yang saya maksud tahu? Iya. Weet wat ik daarmee bedoel? Orang yang suka tersinggung itulah es. Mensen die dat is ijs. Betul? Ada orang hidungnya gatal, gimana? Mati. Dat is zo. Wat is dat? Betul? Is dat waar? Ada orang berdiri sebelah orang ini, matanya gatal, nggak bisa ngucap. Apa menyiarin gua? Misschien hebben we ook hier met de mensen. En die wat kijk je naar mij? Nah itu es. En dat is ijs, broeder en zusters. Dan sesuai pengembala. Ada orang ngomongnya nggak jelas, tersinggung juga. Mensen die duidelijk praten, dan zijn ze gekwetst. Aduh, ini orang jadi repot sekali. Moeilijk deze persoon. Kumpulin kucing pun kucingnya dibuat tersinggung juga. Samen katten, dan zijn ze gekwetst. Sebab orang yang hatinya kayak es, Mensen die houden zo ijs is zoals ijs is. yang paling benar cuma dia. Juist is alleen die persoon. Yang paling salah semua. Yes. Anderen moeten aangevallen. Nah, setuju ya? Ben je mee eens? Orang kayak begini suruh tinggal di predator kebun binatang. Sommige mensen die moeten blijven in de dierentuin. Supaya kumpul binatang zijn. Zij zijn allemaal dieren. Sebab orang kayak gini pasti bikin masalah terus. Sommige mensen die gaan steeds problemen veroorzaken. Disapa salah, nggak disapa. Ja, goed. Zijn ze verkeerd? Dit is verkeerd. Nah, kayak hari ini kita tetap air. Jadi Dit is dat zijn water. Tadi pagi kita bangun di Belanda kan es semua bukan? Datang rumah es di mobil es rumput semua jadi es. Er was ijs, in de auto's was ijs. Karena winter ini Er is een wintertijd geweest. jangan jadi es, Geen ijs. tetap air. Gewoon water. Nah itu lemah. En dat is zachtmoedig. Apa itu rendah hati? En wat is dat nederig? Rendah hati tidak pernah memaksakan rendah. Niet de wil, de wil. Coba renungkan. Hoe bent je dat? Yesus Jezus, dengan 12 murid. 12 leerlingen. Kata, Yesus berasal dari surga. Jezus komt vanuit de hemel. Murid-muridnya sebagian besar dari Danau Galilea. De leerlingen die komen van Galilea. Jujur ya. Siapa yang lebih repot kumpul siapa? Wie heeft de moeilijke opdracht gaan verzamelen? Yesus yang lebih repot atau murid-murid yang lebih repot kumpul Yesus? Of de leerlingen? murid-muridnya. Yesus yang lebih repot. Leerlingen verzamelen. Karena dari surga. Van de hemel gekomen. Dan kita dari dunia. Wij zijn van de wereld. Saya punya kenangan yang gak saya lupakan tahun 86 Wow. Ik heb een herinnering van 1966. bulan Mei. En mei. Waktu itu Billy Graham mengundang penginjil keliling seluruh dunia. Billy Graham had veel evangelisten van de hele wereld uitgenodigd. Ada hampir 13.000 13.000. kumpulnya di Amsterdam Rai. Dus Amsterdam Versailles waren ze verzameld. Wih, itu hebat sekali Billy Graham. Dat was geweldig Billy Graham. Nah, saya dari Indonesia ada hampir 400 penginjil keliling yang diundang. En ik ben deze aan 400 andere evangelisten zijn Nah, uitgenodigd. grup saya itu diinapkan di Hotel Wittenbergen di Utrecht.
En wij bij onze groep die verblijf Hotel Winterberg in Utrecht. Sebagian besar di Jaarbeurs Utrecht. Dat lijkt nog niet. Lucu sekali. En een jaar Beurs in Utrecht was heel erg groot. Nah, hari ketiga kami diusir dari Hotel Winterberg. Maar daar dachten we, hoe zit het weg hier? Kom je Weggejaagd. uit de Winterberg Hotel? Karena hotelnya banjir. Hotel van een overstroming. Orang-orang Indonesia mandiin jebur-jebur ya, kalau pakai air berangkat aku, hotelnya rusak itu. Orang Indonesia nggak pernah ke luar negeri. Die naar de buitenland. Tidak pernah mandinya, pakai air mandi kayak di Indonesia. Oh, die gingen douchen zoals normaal naar Indonesië. Toen het overstroming was. Banjir hotel itu. Het is overstroming in het hotel. Loh, ngerti nggak contoh ini, saudara? Begrijp je dit voorbeeld dat ik nu geef? Sama-sama manusianya. Hetzelfde mensen zijn wij. Tapi yang satu kami dari Indonesia ini dari Belanda aturannya beda. Ja, Indonesië en van Nederland, maar de regels zijn Recording verschillend. in progress. Connecting lagi. Ngerti ilustrasi ini, saudara? Begrijp je deze illustratie ook? Ik probeer uit te leggen. Sama-sama manusia. Hetzelfde mensen zijn wij. Cuma ini aturan Belanda, ini aturan Indonesia. De regels van Indonesië en de regels van Nederland. Orang Indonesia kan bisa cebok pakai tisu. Indonesië die kan niet de kom afvegen met een tissue. Loh, iya atau tidak? Ya, aduh, hotel yang rusak betul saya nggak tahu. Mooi. Begrijp Briefje. Lo ngerti nggak ilustrasi? je de illustratie wat ik bedoel? Bayangkan Tuhan Yesus dari surga kumpul 12 orang dari dunia ini. Ik voorstel de Heer Jezus verzamelt 12 leerlingen vanuit deze wereld. Kalau tidak ada dua mata pelajaran ini, Als er deze twee voorbeelden van de leerling wat wij dan lezen, maka 4 Injil isinya akan begini. en de vierde evangelie is de inhoud als dit. Yesus tersinggung dengan Petrus, dia marah dengan Thomas, dia mundur saudara begitu. Jezus is zich kwijt van Thomas, over de naam van anderen. Lo betul tidak? Is het waar of niet? Jadi dia ngomong, lu tahu di surga gak begini. In de hemel is niet zo. Lo ya tidak. Maka itu ayat ini penting sekali. Deze vers is wel belangrijk wat we hier lezen. Belajarlah kepadaku. Leer van mij. Aku lemah lembut dan rendah hati. Ik ben zachtmoedig en nederig van hart. Ayo kita jujur cuma belajar 2 mata kuliah. Leren van deze twee voorbeelden geven van deze leerling. Harusnya kita cepat lulus enggak? Dan moeten wij snel geslaagd zijn, toch? Cuma 2 loh. Maar twee. Ayo kalau saudara kuliah berapa itu? Als u op school gaat, hoeveel leert u dan? Per semester ada berapa? Master semester ada berapa? Hoeveel leert u dan? Dan sekolahnya Tuhan Yesus, Aan school van de Heer Jezus. soalnya nggak pernah ganti dari dulu sama ya ini terus. Normelijk is steeds zoals dit hier op lezen. Dan ujiannya boleh dibawa, silakan sana. Silakan sendiri. Even voor je werken eigenlijk, de examen thuis. Kira-kira kalau muridnya nggak lulus-lulus yang salah ini siapa? Als de leerlingen niet geslaagd zijn, is dat fout. Berarti nyalakan gurunya. De leraar is schuld. Geven. Salah kita. Dat zijn wij. Cuma belajar 2 hal saja kok. Twee dingen maar leren. Maka itu saudara kalau kita lihat hidup gereja, aduh, Het behoort zo kijken, de kerk, gaan we steeds meer ruzie. itu tadi karena jadi es nggak mau jadi air. Dat ze ijs willen worden en niet water. Tersinggung sana, tersinggung situ. Plaats hier, plaats daar. Ribut sana, ribut situ. Spraak hier, spraak daar. Betul? Setelah kita dengar firman ini, Als we dit gehoord hebben gehoord van vandaag, tidak ada lagi masalah di antara kita. dan zijn er problemen onder ons. Amin. Amin. Suami istri yang masih suka ribut sampai hari ini, Mannen en vrouwen die nog ruzie hebben tot op de dag van vandaag. jadi ngomong lu yang salah, bukan gua. Loop is dat pas wel. Jij bent wel. Jij bent wel. Jij bent wel. Betul Pak hari ini suami istri seperti ini. Man, vrouw, bekeer je deze dag als het zo is. Karena suami istri setelah jadi suami istri, Als het man en vrouw één worden, itu kalau satu salah, dua-dua salah. is die ander ook fout. Dus beiden zijn Kalau fout. satu benar, dua-dua benar. Als één goed is, de ander goed, zijn beiden goed. Betul? Is het waar? Ada orang buat ilustrasi
suami istri tentang sepatu. Er is iemand die met een Australische man en vrouw zoals een paar schoenen. Betul, saya nggak tahu yang buat itu siapa. Ik weet niet wie dat is. Dikatakan sepatu. Itu nggak pernah jalannya bareng. Oh, jalan bareng begini. Satu jalan beda. Die gaan één naar links, één naar rechts. En die beiden zo. Maar één naar links, één naar rechts. Lo betul tidak? Is waar niet? Tapi mereka nggak pernah saling menyalahkan. Maar ze gaan elkaar de schuld geven. Sepatu itu luar biasa. Kalau satu rusak, satu nggak bisa dipakai juga. Een paar schoenen is buitengewoon. Als het één kapot is, dan kun je ook niet meer gebruiken. Bisa saudara beli sepatu cuma separuh? Kok je maar één schoen kopen. Karena satu masih baik ini, Bro. Saya boleh ini. Dit is toch goed, maar deze kapot is nog steeds nieuw. Betul, itu yang buat ilustrasi suami itu bagus banget kan Zijn sama. de illustratie van een vrouw wat echt mooi is, buitengewoon is. Pernah terjadi waktu jalan tersandung sendiri. Maar dat je gaat lopen en die struikelt zelf. Nyalakan, Geef je de schuld. mak tahu gimana? Maar waar is die ogen? Ya kalau bisa jawab, mak tahu di sini. Hier naar ogen in mijn ogen. Iya toh? Maka itu suami itu masih suka ribut bertengkar. Maar een vrouw, je hoort af en toe van ruzie maken. Maka bentuk. Bekeer je daarin. Belajar saling menerima. Leer om elkaar te accepteren. Masa saudara sudah menikah sekian banyak tahun Als u zoveel jaar getrouwd bent, masih belum saling kenal? dan kent u elkaar nog niet. Ya, kemarin Pak Pendeta Agus 25 tahun pernikahan. Kita berpesta pekat hari ini. Pekat itu kentang gorengnya Belanda. Jadi harusnya makin lama kita menikah berkenal bukan? Hoe langer we elkaar kennen, hoe langer we getrouwd zijn, hoe langer beter we elkaar leren kennen. Dan kalau makin lama kita makin kenal, Als wij langer leren kennen, maka salah paham makin kurang. en dan misunderstanding, misverstanden minder worden. Betul? Is het waar? Makin aneh kalau makin lama menikah kok makin ribut terus. Dat is raar. Als je langer getrouwd bent, dan heb je meer ruzie. Terus ngapain kamu dua di rumah tiap hari? Dan is het weer thuis, iedere dag. Mengampuni. Elkaar vergeven. Mengampuni. Itu yang Tuhan Yesus buat kepada murid-murid. En dat is de Heer Jezus geeft aan zijn leerlingen. Mereka cuma 12. Voor de 12 leerlingen. Enggak banyak kalau cuma 12 itu. Dat is niet veel, 12 leerlingen. Aduh, tapi ngurusin mereka itu susah. Maar de rust en opgevoed te leren is buitengewoon moeilijk. Ayo jujur, kalau saudara guru, Wees eerlijk, als u nog leraar bent, terus saudara cuma punya murid 12, als u 12 leerlingen hebt, terus yang satu mati bunuh diri, stres kita. en eentje gaat dood, constant wordt hij stress. Betul? Is het waar? Aku itu Tuhan Yesus itu luar biasa. Heer Jezus echt buitengewoon. Nah, maka itu kalau kita selalu mencari Tuhan, Als wij God steeds zoeken, maka kita makin kenal Dia. leren we hem beter kennen. Dan dua pelajaran ini akan luar biasa di hidup kita. En de dingen die we nou leren is buitengewoon in ons. Maka itu kesimpulan di dua soal ini, dua pelajaran ini. En deze twee dingen die we leren vandaag, Cuma satu hal aja sederhana kita kenal. is één wat simpel is in ons die we kennen. Masih suka tersinggung, masih suka marah-marah. Zijn er nog gekruid, zijn er nog wat boos? Saya tinggal di Papua. Ik bereid een paar woorden. Orang Papua punya istilah sumbu pendek. Sumbu pendek. Ah, Kort saya. Mensen van Papua hebben korte mond. Ya. Kalau orang Jawa sumbunya kepanjang. Die hebben een lange mond. Kakinya keinjak. Sorry, kaki masih kepake. Sorry, de voet moet je nog gebruiken. Kalau orang Papua, ngopi. Wat moet je? Op de mond. Ayo suami istri yang masih punya sumbu pendek, beli di apotek yang panjang sumbunya. Wat een vrouw, die wil nog lopen. Ga naar de weg, dan kom je lange mond. Amin. Amen. Maka kita periksa hidup kita. Laten we ons levens onderzoeken. Yang masih punya sumbu pendek bertobat hari ini. Bekeer u vandaag. Kucing, ada kucing kencing.
semangat juga. Kalau dia nggak puas tuh, main bos. Untuk kucing nggak bisa ngomong, kalau bisa ngomong urusan gua. Ada orang seperti itu. Maka hidup kita perlu Harus leven veranderen. nyatakan Yesus lewat hidup kita. Dat Jezus in ons leven verblijft. Yang itu kasihnya luar biasa. En de liefde is nog buitengewoon. Dan apa yang dia katakan kalau kita lulus dari dua pelajaran itu, Amsal 29, We zijn nog in vers 8. Sorry, 29. kalimat terakhir. Laatst is, en gij zult rust vinden voor uw zielen. Haleluya. Apa artinya? Betekent dat? Gak stres. Geen Betul kok. Semua akan menikmati. Apa sebentar kesabarannya? Kayaknya karena terus istirahat, relax, saudara. En gij zult rust vinden Di roh, di jiwa kita. voor uw zielen. Amin. Percaya nggak orang yang menggenapi dua soal ini dalam hidupnya Geloof, degene die de twee dingen in het leven doet, nggak akan langganan apapun. Vaste klas kan meteen worden. Instagram suaranya hilang. Iya, seringkali gitu. Coba dikeluarkan dulu. Saya nggak tahu kenapa ini sedang dari kemarin itu hilang. Jadi harus diulang lagi. This is Ya. No, finish. And Oh. now. Ya. Iya. Oh. And now. N ya, N. Ya. Oh ya. And then dari kemarin Instagram ini. Sabar ya. Share. Ya. Share. Pencet. Uh-huh. And not live here. Iya. Where live? Oke. Maaf, tapi saya dari kemarin. Kita lanjut. Jadi kalau saudara dan saya hidup seperti Yesus, selalu mencari Dia, maka kita jadi seperti air hidup ini. Gak pernah stres. Kita akan mempunyai hati yang gak memaksa. En dan mijn hart die gaat winnen, Relax terus. dan hebben we gewoon steeds weer Otomatis sehat jiwa kita. aankomen ons ziel en ik gevoel. Makan enak. Lekker eten, Bukan karena mahal, niet omdat het duur is, karena hatinya yang enak. omdat het hart lekker is. Tidurnya pun gak terganggu. En de slaap wordt niet verstoord. Betul? Is het waar? Betul-betul ayat ini luar Deze biasa. vers is echt buitengewoon. Maka itu kalau saudara ketemu ada teman saudara kita yang stres, dikit-dikit pusing, dikit-dikit ini, suruh belajar 2 hari. En als je iemand heeft die vrienden die stress heeft, leer hem deze 2 dingen. Jadilah air, Word water. bisa ngikuti semua keadaan. Alle situaties kan meegaan. Dan bayangkan kalau saudara tinggal di Eropa, Als u geest in Europa verblijft, musim panas sakit kepala, musim dingin pilek, sehatnya kapan? als u warm heeft en uw hoofdpijn en altijd is een verkoudheid, dan is het op de rust. Kalau air gak masalah, Als water is geen probleem. ikut saja. En u gaat mee. Rumah tangga kita jadi surga. Als u zegt, Gak ada ketegangan antar suami istri anak tidak er is ada. een spanning van een vrouw of de kinderen. Betul-betul bagus ini. Dat is mooi deze Coba vers. baca lagi. Soldet ya. En gij zult rust vinden voor uw zielen. Amin. Amen. Ini yang Tuhan inginkan. Dat is verlangen van Nah, God. ayat 30. En dat is vers 30. Maka itu kalau melayani Tuhan saudara stres, melayani Tuhan saudara terbeban berat, ada yang salah. En als u gaat bedienen, en u stress en een juk, Ya, lihat itu. dat is vers 30. Want mijn juk is zacht en mijn last is licht. Amin. Amen. Bebannya itu ternyata ringan. Mijn juk is zacht en last is licht. Dan koeknya itu enak. En de juk is ook zacht lekker. Maka itu tidak boleh stres melayani Tuhan. Daarom moet je geen stress hebben om God te gaan dienen. Kalau ada hamba Tuhan, anak Tuhan melayani Tuhan, stres. Als er een dienst van
Kalau orang melayani Tuhan stres, Als er een mens is die de God niet is, pasti yang dipikul beban mertuanya. en dan die als wat niet draagt, is van de schouders. Betul tidak? Is er daarom niet waar? Yesus bilang, enak, bebannya itu ringan. Je hebt gezegd, maar de last is licht. Wat Jezus, Beban organisasi itu berat. last en je van organisatie is zwaar. Betul beratnya luar Ja, biasa. het is wel goed zwaar. Hanya bebannya Yesus yang ringan dan enak. Jezus, jullie snappen, Jezus is zwaar. Karena air tadi. Het is zo zwaar, want ik voel het koud. Ayo kita nikmati, Ik saudara. wil ervan genieten, mijn broeders en zusters. Semua Tuhan itu luar Ze biasa. is echt buitengewoon. Mau saya cuma cerita ini. Ik vertel u. Nanti Agustus tahun ini, Augustus dit jaar, saya akan bersyukur 53 tahun saya khotbah. Saya melayani. 50 jaar in de Heer. Tanya, berapa kali saudara ketemu saya? Ada gangguan? Hoeveel keer heb je gehoord? Berapa kali saudara ketemu saya? Saudara saya stres? Heb je stress als je mij ontmoet? Karena bukannya Yesus yang saya pikul. Is eigenlijk een lieve geest. Enak sekali. Gampang ya kalau gitu? Loh, gampang nggak? Asal nurut. Als die maar gehoorzaam. Asal nurut. Als die maar gehoorzaam. Ini yang Tuhan kerjakan atas kita. Alles weer werkt in ons. Lihat hidup Paulus di bagian terakhir. Kijk, het stond daar, het leven van Paulus, 2 Korintus 12. 2 Korintus 12. Mulai ayat yang ke-7. 2 Korintus 12, vers 7. Ini Paulus hamil. Wih. Dit is wat Paulus heeft ervaren. 2 Korintus 7. Oh, sorry, 2 Korintus 12? Ya, sih. Excuses, vers 7. Ya, silakan. En ook om het buitengewone van de openbaringen. Daarom is mij, omdat ik mij niet te zeer zou verheffen en doden in het vlees geven, een engel de Satans om mij met vuisten te slaan, omdat ik mij niet te zeer zou verheffen. Enak nggak kalau begitu? Is dat eigenlijk in de ervaring die u leest? Tuhan izinkan ada setan yang berdiri tubuh Paulus. Van de Satan is en de Satan naar doden in het vlees om hem te geven. Hanya supaya Paulus tetap bisa mencari Tuhan. Zodat Paulus God gaat zoeken. Supaya dia nggak sombong. Dat hij niet zichzelf zo verheffen, hoogmoedig was. Dengan begitu banyak pewahyuan, perbaringan. Had veel buitengewoon openbaring gegeven. Paulus itu hamba Tuhan yang luar biasa. Paulus is diener van de Heer wat buitengewoon is. Dia mengucap syukur. En hij doet dat van de zijn. Dia berdoa. Hij bidt. Lihat ayat 8. Vers 8. Berapa kali dia berdoa supaya duri itu lepas. Hoeveel keer gebeden dat die dood en vlees zou losgelaten worden? 3 maal heb ik de Heer hiervoor gebeden dat hij van mij zou aflaten. Kalau orang agama berkata, oh ada dosa, gitu. Mensen die geloven zeggen dat er is zonde in. Betul? Is dat waar niet? Karena kamu dihukum Tuhan, kamu dihukum Tuhan. Judgment. De Heer die wordt gestraft door God. Enggak dihukum. Dat is niet waar. Tuhan sedang memproses Paulus Amin. Het proces van Paulus wordt gebracht door God. untuk makin berkenan kepada Dia. Om voor de vrouw steeds te zijn. 3 kali. 3 maal de Heer ervoor Apa gebeden. jawaban Tuhan? Wat heeft de Heer gezegd? Ya. En hij heeft tot mij gezegd, mijn genade is u genoeg, want het gaat openbaar zich eerst gevonden in zwakheid. Amen. Amin. In zwakheid dalam kelemahan. Justru kuasa Tuhan itu Amin. Het is genoeg openbaar zich te voelen in uw zwakheid. Harusnya begitu kita. Murid-murid Tuhan Yesus ini. Onze leerlingen van Christus. Terus lihat ayat yang berikut. Maar nog een vers. Ayat berapa tadi? 10 ya. 10. Belum. Berarti 9. Oh ya, 9 saja.
studie van 9, de laatste. Zeer gaarne zal ik dus in zwakheden. Lebih sering kalau dia Nog meer. In zwakheden zal ik nog meer doen. Opdat de kracht van Christus over mij komt. Amen. Yes. harusnya begitu itu. En sowieso zijn ons levens Dia Paulus ngomong, ya udahlah kalau gitu, biar aku tinggal terus dalam kelemahanku. En die zegt Paulus, ik wil steeds in mijn zwakheden van leven. Karena supaya kuasa Kristus Dat de kracht van Christus op mij zal komen. luar biasa. Buiten boven. Inilah akibat kalau kita selalu mencari Tuhan. Dat is het resultaat als we steeds God gaan zoeken. Kita akan menemukan mendapatkan kekuatan ekstra yang luar Wij biasa. ontmoeten hem en hebben extra kracht. Kecil masalah-masalah yang kita hadapi Ons probleem wat ervaren is klein. dibandingkan kuasa yang luar biasa. Maar de kracht van God die groot is. Maka itu kalau ada di antara kita melihat persoalan kita lebih besar, Yesus yang kecil, ada yang salah di hidup Als kita. voor ons het probleem groter is en Jezus klein in ons leven, dan is er een probleem in ons leven. Kita tidak belajar lemah lembut dan rendah hati lagi. Dan ga je niet meer de zachtmoedige en nederige van hart, wat we dus straks geleerd hebben. Net zo goed. Vers 10 naar de wet lezen, Aneh ini orang. is er wel een beetje raar. Daarom heb ik een welbehagen in zwakheden. Betul? Aneh kan dia orang. Jadi kesukaannya apa? Dia serendah hati. Daarom heb ik een welbehagen in zwakheden. Dat is toch raar? Karena dia membandingkan kekuatan Tuhan daripada kekuatan dirinya. Voorstel de kracht van God dan zijn eigen kracht. Maka itu dia bisa berkata, aku lebih suka Daarom heb ik dalam welbehagen kelemahan-kelemahan. in zwakheden. Vertel noden, vervolgingen, benauwenis, terwille van Christus. Semuanya gak enak. Alles is niks, alles is niet lekker. Semakin Welbehagen, zwakheden, smaakheden, noden, vervolgingen en benauwenis terwille van Christus. Amin. Amen. Amin. Amen. Ya sudah. Zo is dat. Oh, saya enak. En de laatste, want als ik zwak ben, dan ben ik machtig. Haleluya. Amin. Betul, ini luar biasa. Jangan Tuhan atas hidup De kita. belofte van God is buitengewoon in ons leven. Saudara, ini loh hasil mencari Tuhan. Als het resultaat om God te gaan zoeken, mijn broeders en zusters. Menemukan kekuatan, menemukan pengenalan kepada Tuhan secara luar biasa. Zwakheden kennen hem is buitengewoon. Lihat atau tidak? Is het inderdaad niet waar? Satu bukti kecil saja ya. Een kleine bewijs. Kapan kekuatan kasih itu bekerja di hidup kita? Wanneer is de kracht van de liefde in ons bijstaan in het leven? Hanya ada satu cara. Eén wijze, Ketika kita disakiti. als wij pijn worden. Percaya. Kasih tidak akan dinyata kalau kita baik-baik, semua orang baik-baik pada dia ya. Als we allemaal goed zijn met elkaar, Betul tidak? is het waar niet waar. Ya sudah. Ini yang Paulus alami. En dit is een woord dat ik ook even ervaren. Coba ngomong kiri kanan jangan takut pada kita, jangan takut Wees niet bang om in de menderita. Wij mogen te gaan eten. Ik ga lijden. Ja. Ini murid Yesus yang selalu belajar. Oh, terima kasih Bapak. Amin. Karena dari waktu ke waktu kita makin didewasakan oleh Tuhan. Wij worden volwassen in God. Yes. Gak jadi anak-anak terus. Dit kinderen kunnen steeds blijven. Apa ini anak-anak? Wat is de kenmerk van kinderen? Pada sengguh. Gekwetst worden, steeds door kinderen. Suka ngambek. Of boos worden. Iya. Mogen boos worden. Nggak diperhatikan marah. Als je niet aankijkt, word je boos. Itu anak-anak. Dat zijn kinderen. Tapi kita sudah didewasakan oleh Tuhan. Maar wij zijn volwassenen in God. Mencari Tuhan itu hasilnya luar biasa. Zoek God en het resultaat is buitengewoon. Nah, percayalah kalau saudara dan saya punya sikap hidup seperti ini, Geloof dat u en ik kenmerken die zo hebben. setan gak akan mampir di hidup kita. Zelden komt niet langs in ons leven. Mampir enggak? Dan komt niet op bezoek in ons. Kenapa? Waarom? Karena setan tahu percuma ganggu orang. Staat er dan is Halleluja. om te storen, om te storen. Betul? Is het waar? Maka itu setan suka cari orang yang tersinggung. Staat
akhirnya setan. Dan is er een geworden agent van Satan te gaan worden. Ngeri sekali. Dat is eng, broeders en zusters. Mau menang? Wilt u winnen? Yes. Mau jadi murid Yesus yang naik lagi? Wilt u weer van Jezus die omhoog gaat? Ya, loh. Yes. Ja, goed. No? Tuhan memberkati kita semua. Yes. Next level. Aku malas. Hadir.